Ntsia tus qaib mas yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab, ceg siab ntshua na kwv tij na. Saib puas qua na. Yuav qua ntag. Nws kuj qua ntxiv qus tuaj kawg nkaus thiab tus no na. Qua xaus li no na kwv tij na. Nyob zoo tag nrho kuv cov kwv tij phooj ywg uas nyiam nyiam qaib dib thiab qaib qus thiab na. Hnub no kuv rov qab qeeg tau lub sij hawm thiab kuv rov qab los thaij qaib dib rau peb sawv daws tau saib dua na kwv tij na. Ntawm no ces yog ib tug uas lau qaib poj na. Tus qaib poj no ces kuj yog uas txiv tus xwb yom. Hnub no ces kuj tuaj dawb qos ces kuj nqa tuaj npauj av qua mloog na kwv tij na. Cia saib nws puas qua na, nws muab kaw kaw ntau xwb ces nqa tuaj tso li no ces nws kuj uas npauj npauj av cuag yom. Lub suab qua ces kuj tsis tshua zoo heev thiab yom. Qua ces cauv uas yus zoo zoo sim xwb na, kom qua zoo zoo li uas qaib txuam mas qua tsis zoo na. Khav tshaj plaws tus qaib poj no na. Tab sis nws nyiam nyiam npauj av ces nws tsis tau kam qua li na yom. Cia kuv xis saib nws puas qua rau peb sawv daws tau mloog na. Muab kaw ntau xwb ces nws tsis laib av npauj ces nws npauj npauj av li no xwb. Yeej khav qua heev na, nqa tuaj txog ntua mas nws yeej quaj quaj kawg nkaus li tab sis muab khi li no ces nws tsis laib av noj li ces nws yuav noj av no yom, nws tsis kam qua li lawm. Thiab ntawm no na, ntawm no yog tus qaib qus kuv ib txwm thaij thaij rau peb sawv daws tau saib na kwv tij na. Seej li seej li no xwb na, tuaj mus ua teb li no tab sis nqa qaib ua nruj ua nrees li na. Tus no yog tus qaib qus kuv ib txwm thaij thaij rau peb sawv daws tau saib na. Coob leej ntau tus phooj ywg kuj nug nug tab sis yuav cia ua noob na, thiaj li tsis tau tso na. Rub los ze ze no nej pom na. Yog nyob hav zoov mas yeej txawv hlo no na, tab sis yus muab khi ntau xwb ces, muab kaw thiab muab khi tsawg las xwb ces nws noj tsis dus cawb na yom. Noj tsis dus cawb ces nws ko taw twb uas ntev ntev li ntawd nej qhov poj nej pom ntawd tab sis nws twb tsis tau kam qua na. Lub ib nyuam qhuav pib tshoom me me li ntawd xwb. Tus no mas muab kuv hais muab tso tim nyob tim hav zoov uas yus tsis coj los yug li no mas nws yeej qua heev lawm na. Tsis muaj cov lau laus tom mas nws yeej quaj quaj lawm na. Tus no ces qaib qus 100 percent li na kwv tij na, nej ntsia plaub txawv hlo yus cov qaib dib na. Ceg siab ntshua na, ho tis mas doog doog, ho cov plaub mas doog txawv txawv na, doog ntsuab ntsuab na yom. Ho cov tw fum ntawd los tsis tshua muaj, ho tw rawv los ob pluag nkaus xwb na. Yus muab coj los khi no mas lawv yeej txaj txaj muag kawg nkaus na, tab sis liam nkaus xwb. Mus los hlua khi taw lawm ces mus tsis laib lawm es lam uv nkaus xwb na. Yeej phoom phoom thiab, thaum yus muab nqa tsaws tes lawm ces nws kuj tsaws thiab yom. Tus no ces tej zaum plhis tas cov plaub uas no los ces tej zaum kuj daj thiab na. Daj thiab tab sis tej zaum yuav daj tsis heev thiab yom. Zoo nkauj tiag tiag kwv tij na. Lub ib ces nyuam qhuav pib tshoom li no xwb na. Kuj yog tias muaj muaj uas qaib laus thiab ces nws thiaj li tsis tau khav thiab na yom. Koj xiv xiv poj li no mas nws kuj khav khav lawm thiab. Tab sis uas muaj niag laus, cov laus no nyob ntawd ces nws tseem ua qus qus no yom, ces nws ntshai cov laus ntawd tom thiab ces nws kuj tseem ntshai. Ko taw ces twb pib ua hliav taw tuj lub lawm na. Qhib tshiab seb nws puas qua na. Tus no mas hais yog vam uas tawm plaws uas puag lwm xyoo thiab na, puag lwm xyoo thiab mas tej zaum thiaj li uas thiaj li tso uas ntaus poj thiaj li kam qua na. Tus no mas tam sim no mas tej xyoo no tsis tau khav ntawm poj na, yog uas qhib tshiab uas lwm xyoo uas txog 5 hli 6 hli ntawd mas kom nws khav khav ntawd xwb nws puas kam ntaus xwb na. Tus qaib poj no los npoj av nkaus xwb tsis qua thiab. Tus no mas yeej hawb hawb kawg nkaus khav khav kawg nkaus lawm na tab sis tuaj muab khi no ces nws tseem noj noj nyiam nyiam noj av xwb nws tsis tau kam qua na. Mloog saib nws puas qua na. Mloog saib lub suab qua puas zoo na kwv tij na. Ntsia tus qaib mas yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab ces siab ntshua na kwv tij na. Saib puas qua na. Yuav qua ntag. Nws kuj qua ntxim qus tuaj kawg nkaus thiab tus no na. Qua xaus li no na kwv tij na. Qaib poj ces qua li no xwb na. Tus no mas coj mus dib qus mas ntxim qus tuaj zoo tshaj na, tus qaib poj no na. Nws qua tsis tshua tuab heev na, yog nws qua sib sib tsawv na. Xaus lawv zoo tsawv na kwv tij na. Tus no coj mus cuab qaib qus mas qhov tsis tuaj mas tsis hais li na. Ua rawv rhe li no xwb na. Tus rawv ces kuj yog ib tug tuaj tsis tshua raws tus hauv ntej heev, ib tug luv ib tug me ntsis ntev zog lawm. Qua seb qua puas zoo. Rov qab qua dua seb. Qaib khi ces muab tso ces zoo nkaus no xwb na kwv tij na. Tau kuv pheej tias yus muab qaib khi khi es yus nqa mus cuab qaib pij raub ntau, qaib pij raub ntau xwb no los yus muab khi no ces nws pheej tsis laib noj av na yom. Ces nws qhuav qhuav siab ces yus mus cuab ces yus muab khi av ces nws pheej raub raub noj kab qhov ces nws thiaj qua tsis tshua txhib qus heev na yom. Tej tug tsawg tsawg tus thiaj qua txhib txhib tsis tshua raub xwb na. Feem ntau ces lawv nyiam nyiam noj av ces lawv pheej yuav raub raub av noj no na.